ma dihita namardonga tubu poparan nio puta siraja ne pospos. Songoni nang diboru nami nang dibere nami. Dihita namardonga tubu didok hatan itu hata idama ulinai dengganai molo rap saudulan aka namaraka hamarangi. Naksongoni ma dihamuna boru nami. Molo tu pedang masyaturak kita dinganatta. Adong hatan nina tua-tua madok tinalik la dorong botar gotana. Dos do anak doot boru atik pe pulik-pulik margana. Naksongoni dihamuna berenami. Daka do dupang damang do tulang amak do rere anak do bere. Diulata sadarion adorak so tabuhay. Naing sisada urdo sisada tahita. Paulaihon sudena situan natorop. Terlumobi ma di saluhuna aka hula-hulata. Asa di bagasan nama siamina-mina kita do masih tukul-tukulan. Imana boy upasatami. Naksongoni ma dihamuna amang padenami. Adong hatan nina tua-tua nama dok bulung di bududuri mati ko rata-rata. Nape sehudok ngadi boto hoira. Modo tu peso masih sesia kita alani pertikian. Nang boru nami dohot bere nami. Nang majalo tuan di godang maniani dok rohanami. Adorak sota mulai ulaun di adat siabata hotai. Alani amang padenami. Jumolo majolo alu-alu hodamang. Tua mata Jehovah debata sitopa saluhuna. Alu-alu hodamang ma. Mulate ma amang padenami nunga di alu-alu hodamang ma. Udu ni amang padenami alu-alu hodamang ma tu amata raja naksongoni inata soribada. Mulate ma amang padenami. Laos alu-aluhom damang ma tu situan natorok. Adorong sumulih kami amang padenami. Batu begi hodamang majolo suaram nauli. Amang padenami. Amang padenami. Lilok hatanina tua-tua. Siajur mula-mula, siajur mula topa. Baidamang ma godang mula-mula. Padumudamang ma tu godang soba-soba. Mamang padenami, di badamang be godang mulai godak soba-soba. Asal lihat mapang gabean, lihat parhorasan, dihami namardonga tubuh, oparan nio punami sirajane pos-pos, nang songoni tahe, diboru nami nang dibere nami, asa palitang mabagabi, tumudalo sitaduan, ari nami matutu gabi, anunga kami masih paululuan. Padamang ma godang lihat-lihati. Gabi amang gabi. Mangaliat meta sahali.
dihita namar donga tubu po para ni uputa siranya de pos-pos. Ya duk sidung anot tajalo di hasahatan ni godang hot majotok kita di ngana taon ay nang robo ruta lao pasahaton oding-oding nasida dohot apang tuhita hula-hulana. Di sita sian hami siak saluhuna nasida boruta dohot pargelengon ni hasugutot bolon. Amang pada nami. Gabi bang gabi. Pada nami. Di bagasan ulon nami sedarion. Asa dohono nami di bagasan nama sida minaminak kami. Di bagasan sada ni tahi do sada ni udok nami. Asa jupang songon hata ni na tua-tua nama dok silalan uruk-uruk silalan aik toba. Dang adong nama rungut-ungut sudah tahe marlas ni roha. Alani abang pada nami. Tinahu mual tio. Binain tu panuhatan. Bai damang ma si tio-tio pada mudamang ma tu hasahatan. Gabi bang gabi. Nungaing patikeno nu pasatami matua muna boru nami.